Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channel Brian Motor, dan ini saya akan terangkan manfaat daun pecut kuda yang sangat bermanfaat di musim COVID ini. Nah, di musim COVID yang sekarang ini, yang diserang itu saluran tenggorokan dan saluran pernapasan. Nah, ini kalau mengkonsumsi sak gini, nah ini dipotong sak gini tiap pagi dan diminum, direbus, diminum selagi hangat 3 kali, insya Allah berdahak sampai mengeluarkan campur darah 3 kali yang saya alami bisa sembuh. Alhamdulillah, Allah berikan tanaman ini yang namanya pecut kuda. Ini bisa melonggarkan saluran bagian pernapasan, yang terutama yang diderita orang-orang yang kena penyakit COVID. Ini sangat bermanfaat sekali. Ya, ini daunnya gini. Ya, ini ada yang lebih besar, ini di belakang toko. Nah, ternyata ada istilah tukul sendiri, bukan nanem, di belakang toko sampai sebesar gini. Nah, ini pecut kuda namanya. Dan bagi yang membutuhkan, silahkan datang ke toko saya ini di Merican, dan bisa merebus sendiri, yaitu disiapkan kompor. Sekian, terima kasih. Semoga bermanfaat bagi yang sakit di saluran pernapasan dan tenggorokan. Daun ini namanya, sekali lagi saya sebutkan, pecut kuda namanya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.